Nawˬ ve tawˇ hkawˇ leh ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ aˬ miˍ g'awˇ faiˇ hpehꞈ, ngaˬ ve yaꞈ k'aw awˬ pon awˬ hoꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 诗篇119篇105节，你的话是我脚前的灯，是我路上的光。 Psalm chapter 119, verses 105. Your word is a lamp for my feet, a light for my path. Maꞈhtehˍ liꞈ ka taˆ ve 25 ka naˆ 35, mvuhˇ naw ma leh miˬ naw ma mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ maˇ mehˉ k'ai taˍ. ရှင်မဿဲ အခန်းကြီး 24 အငယ် 35၊ ကောင်းကင်နှင့် မြေကြီးတို့သည် တော်လှန်ဆန္ဒတည်လိမ့်မည်။ Yaˍkoˆ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 12, ngaˬ hui lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh teꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Kaˇ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 16, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ hpaw piˇ ve htaꞈ pa taw cawˬ la ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ ve 4 ka naˆ 12, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ ve nyi hpawˇ cawˬ ve aˉ htawnˍ aꞈ kehˉ tcuhˆ leh, nyi ma leh co ha htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ k'o awˬ tcuhˉ leh awˬ cawˬ paw htaꞈ co pawˍ leh pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ leh keu kaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ peuˬ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Teˇ hkui nawˬ hui hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw chehˇ-a ve htaꞈ shaˍ ma na nyi shehˉ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ.